Abale, nthawi zina anthu akumasiya azipuma. Sikwabwino kumangowapanga blame anthu ena pa mavuto amene ifeyo ainu ake tinayenera kuti tivomereze kuti ndi vuto athu. Kodi inu mukudziwa kuti pa dziko lapansi anthu ambiri ndi chibadwa chathu kuti tikakumana ndi vuto sitifuna kuvomereza koma timafuna tipange blame pa munthu wina. Alipo anthu ambiri pa dziko lapansi amene amapanga zinthu zosiyanasiyana zimene iwo anakhata kuzipewa koma amapezeka kuti iwo aja mwina chifukwa choti akumana ndi vuto amapezeka kunena kuti akufuna munthu wina wake akhale responsible for that problem. Zikundikumbusa nkhani imene ili pa Genesis chapter 3. Adamu ndi Hava atachimwa, chimene anayenera kuchita choyambirira kunali kuvomereza pamaso pa Yehova kuti ife tachimwa. Koma mukumbukira kunena kuti atawuza kuti mudye china chilichonse koma za mtengo wa pakati musadye, mukazadya muzafa. Vuto limene linakhalapo ndilonena kuti Hava anapezeka kuti wanyengedwa ndi njoka imene inampanga entice to eat that forbidden fruit. Mapeto ake anapezeka kunena kuti achimwa. Ine ndikufuna tingoona apa kunena kuti monga amanena pa 2 Timotheo chapter 2 verse 22, amanena kuti free from evil, amati muthawe pa choipa, pa zilakolako zoyipa, sakuti muyende. Akawanena mawu onena kuti free, it's not walking away, kapena kuti kuyenda, koma ndikuyenda mothamanga chifukwa pamalo pamene ulipo ndipoyipa. Vuto limene lilipo pa dziko lapansi likuoneka kuti timazizoloweza zinthu zimene zili zopsa kumakhala nazo pafupi. Kodi inu mukudziwa kuti the closest, the dearest, chinthu chimene mwayang'ana nacho, by beholding we become changed into the likeness of something that is closer to us. Ife tikamayandikana ndi zinthu zimene zili zolakwika, anthu ambiri timaziyika dala mavuto osiyanasiyana. Vuto la Hava linalonena kuti anazibweretsa pafupi. Munda uja munali zipaso zambiri, koma monga pa chizungu pali mawu onena kuti curiosity killed the cat. Chidwi kufuna kuti ndionesese. Ambiri tikakhala kuti tili malo oyipa timatha kudziwa kunena kuti izitu zindigwetsa mavuto, koma vuto lathu limakhala kuti tione, ndifuna ndionesese. Alipo anthu ambiri lero mu dziko lapansi amene mwina amapezeka kunena kuti akupanga anthu blame anthu ena kuti ayi ndithu abambo amene aja anandigwiririra. Ndifotokoze apa, let me make this disclaimer. Sindikutanthauza kunena kuti there is a justified rape. Rape at all cost is evil. Komano ndimangofuna ndifotokoze kuti zimene zinthu zoyipa kwambiri zimene tiyenera kuti zipewe, koma chimandimvetsa chisoni chiona kuti nthawi zina anthu ena amazika pa malo olakwika amene iwo aja anakakhala kuti agwiritsa ntchito maganizo awo anakatha kupatukapo mosavuta msanga. Inu yonse mungathe kuti kudabwa nyamata azikuyitanira ndi mtsikana kuti amubwere ku nyumba kwake, akuti ali ndi nyumba yake amakhala yekha. Inu nkukakhala kumene kuja nkumakupasani mowa ndi kumamwa, inu china chake osakuwuzani kuti kodi iyeyo chimene akupanga ndi chani. Vuto lathu ndiona kuti timakhulupirira msanga anthu amene ife sitikuwadziwa bwino. Ndifake zimapezeka kuti anthu ambiri amagwa m'mavuto pezeka kunena kuti akuti ndagwiriridwa ndiye nkuyamba kumpanga blame. Choyambira muyenera kuzipanga blame nokha. Munamkhulupirira bwanji inu nkukalowa nyumba amene muchi? Kapena nthawi zina anthu ena amapezeka kunena kuti mwina abambo ena ake kapena ena ake akungowapasa chidwi kwambiri komanso kumawapasa ndalama, kumawathandiza, iwo aja nkumangolandira, ndiye mwina amatha kumakhala ndi anzawo. Ine sindiuza kuti abambo amene aja akulinga chani, ndifuna ndione kuti apanga bwanji. Nkumavomera zinthu zosiyanasiyana, nkumati koma ine ndikuwadabwa. Ndi anzawo mwina amatha kuwafunsa kuti tsopano bwanji nanga iwo sangochoka ngoti sindikudziwa chimene akulinga, ndifuna ndionesese. Ndiye kumapeto kwake kumapezeka kuti iwo achapereka ndalama zambiri mowa ndi kucha afuna kumugwirira munthu chifukwa kuona kuti mwina akuwazembazemba. Choyipa musakhale nacho pafupi, muchitalikire.
alipo anthu ambiri pa dziko lapansi timayikidwa m'mayeso. Mukuona nzanu zimene akupanga, munakhala ndi ndalama, akupezeka kuti akusowesa ndalama kumene kuja, ndiye akukupangani nthaisi, inuwe nkumamva kumamfunsa maplani mo ndi nkuja mmapezeka kuti mwachita zimene zija. Pachoipa patukani. Zimenezo ndi zimene Mulungu wakumwamba akufuna. Alipo anthu ambiri leroli agwa m'mavuto osiyanasiyana, amadziwa kuti zimene ine ndikupangazi sizolondolayi, koma amafuna kuti aonesese. Ineyo ndikufuna ndikupemphera abale ndi alongo kunena kuti tiyeni tikachimwa tivomereze. Akuti Nkhoswe tili nayo, Yesu Khristu, amene akuti tikachimwa azatha kutipulumutsa. Pa buku la Aheberi chapter 7 verse 25 tinawo Yesu Khristu, amene ngakhale titagwa muzenjera zoyipa, ati mkono wake angathe kutichotsa kumeneko kutipulumutsa. Palibe tchimo lina lililonse limene Mulungu sangatikhululukire, pokhapokha ifeyo titakanisisa. Koma tikavomereza kuti Ambuye ndine wochimwa, tithawira kwa Iye, Yehova azatipulumutsa. Mwana wolowerera sanakhululukidwe akupitirizabe kuchimwa, koma atazindikira kuti ine ndikuyenera ndibwerere, Mulungu anamulandira. Kodi mukudziwa tchimo lanu limene mukuganiza kuti mwina inuyo ndinu munthu woyipisisa, Mulungu sangakukhululukire, Mulungu alola kukukhululukirani. Inuyo mungovomereza kuti ndachimwa, koma mukamapitiriza kuwapanga blame anthu ena, inuyo muziona ngati ndi woyera. Adamu ndi Hava akunena kuti Mulungu anawapasa chisomo, ndipo akuti iwo aja anapasidwanso mwayi winanso. God, who is so good, so merciful, He loves us to the level that when we sin and come to Him, kuzichepesa nkunena kuti Ambuye ndine wochimwa, Mulungu alola kuti atikhululukire. Ndi tchimo lanji limene mukuganiza kunena kuti Mulungu sangakukhululukire? Mulungu ndi wolola. Yohane 3 verse 16 akunena kuti pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi kotero, anapasa mwana wake wobadwa yekha, kuti yense wokhulupirira Iye asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. Yenseyo inuyo muli momwemo, komano chongofunika njoyina kuti musiye machimo anu. Yesu anabadwa kufunafuna ndi kupulumutsa chotayikacho. Chotero inuyo ngati mukuziona ndi chotayikacho, bwererani kwa Yesu. Yesu akufunani. Musaziononge, musazitaye, musafike pona kuti I am completely rejected. Yesu sataya wake. Inuyo ndi amene mungamutaye by walking away from Him. Koma akufuna kuti we should flee from evil and run towards God. Kodi ndi cholinga chanu chotero? Ngati mukutero, vomerezane. Lembani mu comment section kuti Ambuye ndikufuna chisomo chanu, ndikufuna mundikhululukire, komanso dzina langa lilembedwe m'buku la moyo. Ndapanga chisankho kusiyana nalo dziko lapansi, ndikufuna inu Yesu mukhale Ambuye ndi mpulumutsi wanga. Ambuye akudalitseni. Ndine Victor Khaula.